Tere sõbrad! Kui ma nüüd siit eest ära haihtun, siis on näha, et Renault Zoe on päris kena auto. Erinevalt enamikest tänastest pisikestest elektriautodest, mis näevad välja võibolla liiga futuristlikud ja mõne meelest ka koledad, seda ei saa küll Zoe kohta öelda. Igati sõike napsaka ja ulaka näoga, nii et välimus kahtlemata esimene suur plusspunkt. Ja ega ka teisest otsast vaadates ei saa selle auto disainerite suunas küll midagi halba öelda, aga rohkem kui väljast huvitab ilmselt selle auto sihtgruppi, mis on siin sees. Siin sees on täpselt 338 liitrit, kuhu saab paigaldada igasuguseid asju ja noh, praktilisus on ju oluline aspekt kahtlemata sellise auto puhul. Ja 338 on täiesti okei number, sest et minu mäletamist mööda näiteks vanemal Leafil oli see number 330 liitrit. Küll aga siin taga võtab juba omajagu ruumi ära see suur kott. Ja selles suures kotis on suur juhe, mis siis tuleb selle autoga komplektis kaasa. Ja kohe varsti vaatame, mida selle juhtmega teha saab. Ja muidugi peab ikkagi ütlema, et see pagasiruum on suhteliselt kitsas. Ringiga tagasi auto nina juures ja siia on jõudnud ka üks laadija. See sama suur sinine juhe tuleb autoga kaasa igal juhul. Ehk siis selle auto laadimisega ongi sellised lood, et kui tavaliselt, või noh, mis mõttes tavaliselt, aga vähemalt kui me räägime näiteks Nissan Leafist, mis on mõnes mõttes tavaline, siis selle autokomplektis on kodulaadija ja kiirlaadimisvõimalus igal juhul läbi selle CHAdeMO otsa. Zoe'ga on nüüd lugu natuke teissugune. Läbi CHAdeMO Zoe'it laadida ei saa. Zoe'il see eest, aga on endal sees laadija võimsusega 43 kW. Ja see sama suur juhe võimaldab siis pista Zoe meie kiirlaadijate nii-öelda sellesse aeglasemasse pistikusse, kust väljub, nagu me siit pealt loeme, 400 volti ja 32 amprit. Kui me nüüd oma vähemalt korrutame, siis saab teada, et siit tuleb kusagil 12 kW kõige rohkem. Ehk et 12 kW võiks selle mennekese kaabliga siit kätte saada, mis siis seda akku mahtu arvestades, Zoe'il on 22 kW-tunnine akku, võiks tähendada, et noh, nii umbes pooledest tunniga peaks selle akku igal juhul täis saama. Nüüd enne, kui see asi auto külge ühendada, siin on järjekord tähtis, sellepärast, et see süsteem on mõnes mõttes kapriisne, olgu siin siis võibolla nii-öelda süüdi kas ABB või see Renault laadija, aga ei ole üldse kindel, et see asi nüüd meil kohe naksti toimib, et see ongi selline huvitav ajakirjanduslik eksperiment, et viibutame siin kõigepealt seda kaarti, kus ma saan teada, et ligipääs on meile tagatud ja nüüd siis tuleks jah panna pistik sisse ja vajutada seda nuppu, ja siis panna auto külge see otsik. Nii. Lahti tuleb see auto küljes olev luuk puldist, mis on iseenesest tore. Et see ongi see sama Renault märk. Ja siis siia pistik sisse. Ja nüüd võiks ideaalis meid tabada seisund auto hakkab laadima. Ja kus juures tundub, et tabaski ja seda on kosta, aga või olime liiga optimistlik. Sest et auto hakkab tegema sellist ajat, jaa, kus juures hakkaski. Ehk et auto hakkab undama ja tegema igat sorti ka kõrgemaid hääli. Nii et noh, päris samal ajal kõrval rahulikult magada on osutus raske, kui ta laeb. Aga täiesti asi toimib. Pean küll tunnistama, et see on siin tore, et ta meil esimese korraga toimib, aga võib juhtuda, et mõningates laadijates on sellist asja, et panna ta siia külge ja ta lihtsalt
esimese korraga ei hakka laadima, siis tuleb uuesti võtta see juhe lahti, kogu see protsess teha uuesti läbi. Aga nagu näha, vähemalt me oleme laagri Rimi juures laadias. Super! Laadimisel aega parajaks tehes võib ka kapoti lahti teha. Ja muidugi, kui nüüd tundub, et see on kogu aeg natuke lahti, siis see ikka ei ole nii. See tuleb minna nüüd seest sikutada. Aga ega siin all nüüd midagi liiga huvitavat tegelikult ei paista. Täpselt nagu ikka auto. Ilmselt see on inverter, mis seal üleval on. Siin on elektrijuhtmed ja veel natukene asju. Paneme kinni tagasi. Täpselt 5 minutiga, mis meie oleme siin laadinud, on näha, et tervelt 1,7 kilovattundi peaaegu on autosse elektrit lisandunud. Nüüd iga üks võib nüüd ise arutada, palju minuteid vaja on, et siis see 22 kilovattunnine akku päris täis saaks. Neli just, tagumised uksed tulevad lahti sellise nipiga nagu nii mõnelgi teisel autol, ehk et ukse käepidet pole, see on siia ära peidetud. Ja ma ei ole siia taha tegelikult istunud, aga mulle tundub, et siin on ruumi täiesti nagu ikka mingis väiksemas autos. Laste tooli olema siia taha paigutanud, mahtus ka ära, küll aga peab ikka mainima, et noh, siis lapsel nina on üsnagi vastu esiistet, et ega siin liiga palju ruumi pole. Ja muidugi need uksed annavad üldse ikkagi tunnistust juba sellest, et auto on suhteliselt õhuke, et kui selle ukse peale nüüd koputada, siis kajab väga hästi ja seda teeb ka kus selles esimene uks. Ja kui ust kinni lüüa, siis noh, käib ka sõike väikene kajaefekt ikkagi järgi. Ja nagu näha, ukse küljes on nupp, kuhu vajutada, nii et tegelikult kiiles sentri on täiesti olemas. Selline paksema krediitkaardi vormis võti on ka täiesti olemas. Ja uksed lähevad lukku siis, kui ise kõnnid minema, nii et ei pea üldse mingit nuppe vajutama. Ja noh, muidugi auto juurde tulles, siis on asi taskus ja saab kenasti ukse lahti ja kinni teha. Ja puldi peal on veel üks nupp, see on jahutus või soojendus. Töötab see siis muidugi täpselt nii kaugelt, kuni ikkagi pult autot näeb või vastupidi, et mitte kusagilt läbi interneti avarusten. Seest on auto, nagu ikka auto, istmed on riidest kattega, välja näevad esimese hooga võibolla sellised mitte väga mugavad, aga ausates peale istudes ei saa öelda, et midagi halvasti oleks, et välimus on petlik. Seljatugesid või siis täpsemalt öeldes küll peatugesid, mis on seljatugede küljes, siin eraldi ei olegi, see on üks suur seljatugi. Ja tagaistuja väga palju siit läbi ei näe. Aga noh, eesistujal on mõnes mõttes komforti rohkem, teistpidi kui on hästi suur peas ja siis saa seda selja või peatuge muidugi tahapoole keerata. Materjalid. No olgem ausad, ega siis väikesest autost ei peagi eeldama väga selliseid hinnamõttes suuri lahendusi ja neid siin sees ei ole ka. Siin on tegelikult ikkagi puhas plastmass erakordselt kõva seal juures ja muidugi kui vähegi paistab väike või üldse hõues on valge, siis see sama valge plastmass peegeldab erakordselt hästi esiklaasilt. Seda on palju kritiseeritud, mina kritiseerin seda ka, sest et ausalt, et ma ei ole isegi näinud niivõrd totrat lahendust ühes autos, et Leaf on ka seest valge, aga Leafil on see osa nutikalt must ja sellepärast ma ei olegi kunagi aru saanud, et näed, miks see ei peegelda. Sellepärast ei peegeldagi, et ilmselt on insenerid ikkagi vaadnud aknest välja ka ennem, kui nad auto on tehasugusest välja veeretanud. Aga siin igal juhul päikese brill on abiks, kui on polariseeritud, siis võibolla on isegi veel rohkem abiks, aga seda tasub arvestada, et täiesti ka isegi tänava valgustusega on see näha, et need suured ventilatsiooniaugud on mustad, muidu on kõik valge. Näidikute osakond, suhteliselt minimalistlik. Võibolla ma olen siin natuke ülekohtuneks ole, sest ma ise olen igapäevaselt ikkagi Leafiga palju sõitnud, et võrreldes sellega on seda autot siin nagu palju vähem ja sellist ka üks näidikute avarust siin ümber on palju vähem. See keskmine ekraan iseenesest ei ole paha. See on Renault R-Link nimeline süsteem, mis tegelikult baseerub Androidil. Ja töötab suhteliselt kenade animatsioonidega, mis ei haki muideks. Mulle erakordselt meeldib see, kui asjad käivad ikkagi suhtelt sujuvalt. Võib-olla natuke uimaselt, aga ikkagi sujuvalt. Ja saab ka muuta, mis siin koduekraanil on. Siin on ka kus üles selline osakondi täiesti olemas nagu AirLink Services, mis siis põhimõtteliselt ongi rakendused. Need ka Eestis tänase seisuga veel ei toimi. Rakendused iseenesest on just tasulised. Need saab siit AirLink Storeist osta ja siis ta installeerib need siia kasutamine ja kõik peaks olema tasuta, aga mis me sest ikka siin räägime, kui see tegelikult
meie regioonis käi. No, ilma teadet saab vaadata ja kasutaja profiile teha, igasuguseid asju. Muus osas telefoni ühendab kenasti ära, isegi näha on siit pildid telefoni raamatus. Küll ei saa muidugi kerida, et see ekraan ei ole mahutundlik, ekraan on ikkagi vajutustundlik, et selles mõttes scrollida niimoodi ei saanud. Ja menüüde osas elektriauto puhul muidugi, millele mina ei ole erakordselt palju tähelepanu võib-olla pööran, kui mugav on seda nagu igapäevaselt niimoodi opereerida elektriautona. No siin peab nüüd ütlema, et jällegi Leafis on mõned asjad paremad, just nimelt sellepärast, et kui näiteks tahate panna timeri, siis selleks tuleb minna siia menüüsse, öelda, et kus see meil siin on, electrical vehicle ja charge scheduler. Nüüd selle timeriga on selline lugu, et kuna autol ju kiirlaadimist kui sellist ei ole, ehk et tema võtab sellest ühest august, nii palju kui sealt tuleb, kuni 43 kW, siis peab olema valvel, et teil ei oleks pandud timer mingiks ajaks. Ehk et kui näiteks on pandud timer, siis hakkab laadima, praegu on siin näha, et kell üks öösel hakkab ta laadima, siis kui see timer on nüüd aktiivne, siis pannes auto laadijasse ei hakka ta ju laadima, sest ta teab, et laadimist tuleb alustada kell üks öösel. Sellepärast tuleb siis minna alati siia menüüsse, mis oli neli vajutust, tugesin üle ja võtta valik lae alati. Leafis selleks on eraldi nupp. Ma ei jõua ära kiita, kui hea mõte see on, kui on selleks suur eraldi nupp, et võtta välja timer. Lähen korraks koju, kuskile panen laksti auto seina, vajutan ühte nuppu ja auto kohe läheb. Ma ei pea minema menüüsse, et timerit ära võtma. Ja muidugi siin peab olema ka tähelepanelik, et siis meie kiirlaadijad ei ole ju tegelikult selle auto jooks kiirlaadijad. Et kui timer on aktiivne, siis kindlasti tuleb alati veenduda selles, et ikkagi ta oleks alati laadimise peal. Ja muidugi see timer ise ausutus ei ole ka suurem asi, et see on selline timer, kus saab lihtsalt valida, mis kell ta hakkab laadima või siis valida nagu kalendrist need vahemikud, millal ta laeb. Aga sellist võimalus siin samamoodi ei ole, et te ütlete, et ma tahan ära sõita näiteks kell, ma ei tea, kell 7 hommikul, kell 8 hommikul või mis iganes mul kella ajal ja auto siis ise vaatab, palju ta peab laadima, ta laeb täis selleks ajaks. Seda siin ei ole. Siin saab põhimõtteliselt ikkagi öelda selle vahemiku, millal ta laeb või siis millal ta alustab laadimist. Seda auto ei manageeri. Ja samamoodi ei saa siin öelda, nagu erinevalt Teslast ja Leafist, valikut piiratud laadimine, ehk ta ei laeks 100%. Noh, Leaf on selle koha pealt just öelnud, et see säästab akut, kui autot ei lae igapäevaselt 100%, seal on valik lae 80%. Renault puhul sellist võimalust ei ole, alati laeb ta selle aku nii täis, kui täis selle annab laadida. Ja miks ei saa Renault laadida 80%? Võib-olla ongi võti siin selles, et Renault müügiskeem, aku nii-öelda kasutamise müügiskeem on natukene teine. Nimelt kasutaja ei pea muretsema sellepärast, kui hästi valvasti tema aku vastu peab, sest seda akut ei saagi osta. Seda akut saab ainult rentida ja kui maksta igakuist renti, siis on see aku kogu aeg siin autos, auto sõidab, kõik on tore ja kui selle aku maht peaks vähenema 75% algsest, siis tulevad hoolikad Renault mehed ja panevad autosse uue aku, vähemalt nii nad lubavad. Nii et kasutaja ei pea sellepärast üldse muretsema, mis tema akuga toimub, kuni ta maksab seda sama renti. Elektriautos teadagi mootor ei mürise, küll aga on ka Renault lisanud omale nupu alla kolm erinevat häält. Kiirusel üle 30 km/h küll neid hääli enam ei kosta, aga just sellisel aeglasel kiirusel, et jalakeed ikka kuuleks, saab valida kolme erineva jutumärkides põrina vahel, mis ei ole võib-olla kõige sellised meeldivamad, aga nad ei peagi ilmselt olema väga meeldivad, sest et muidu jalakeija ei kuulegi ja jääb kuulema, mis tore hääl see on ja auto sõidab talle põmdi otsa. Igasugused muud hääled. Ei ole see autoga loomulikult väga vaikne, sest et ta ongi lihtsalt õhukene. Tõenäoliselt, kes nüüd tahab, võib siis siia kohe lisada pigimati ringi ja rääkida hoopis teist juttu. Vedrustuse pool ka. Ta on jäik. Ta on ikkagi tuntavalt jäigem kui on Leaf ja oma selliselt sõidukomfortilt. No ilmselt ongi pisikene auto ja tõenäoliselt pole vast mõtet nüüd liiga palju kritiseeridagi konkreetsed masinad, sest ilmselt Renault Clio on täpselt samasuguse veermiku peal. Küll aga on elektriversioonil, ehk siis sellel autol ökorehvid ja ökorehvid tähendavad seda, et need servad või rehviseinad on suhteliselt jäigad ja suhteliselt jäik rehvisein, suhteliselt jäik sõit.
Mis puudutab niisugust roolitunnetust ja no ma ei tea, ausalt, see vist on asi, mis sellise masina puhul mind väga nüüd ei huvita. Väike auto on ikka nagu väike auto, ega keegi sellega ringrajale ei lähe. Selles osas on siin kõik väga, väga okei. See ekraan paistab siit rooli vahelt, kus me näeme kiiruseid ja igasugust muud infot. Siia saab ka valida näiteks sellised asju nagu siis otsene elektrikulu, loomulikult keskmine elektrikulu. Ja see otsene elektrikulu on ka siuke tore näidik, et siit võib kohe näiteks vaadata, siis palju autol on jõudu, et vajutame pedaali põhja. Ja saame teada, et 73 kilovatti isegi tuleb sellest mootorist. Huvitav nüants seoses sellega on nüüd nimelt 73 kilovatti nagu näitab meile auto. Tegelikult ütleb tehas auto tippvõimsuseks 65 kilovatti ja kui te selle auto omale ostate, siis võite passist imestusega lugeda 43 kilovatti. Ilmselt on Renault leidnud siin jutumärkides sellise kavala jokk-nõksu, et näidata passis siis mootori nominaalvõimsust, mitte tippvõimsust. Ja see tõttu on ju auto kindlustus ilmselt odavam. Et teised elektriautod, vähemalt mida me seni oleme vaadanud, kõigil on ikkagi kirjad just nimelt see tippvõimsus. Muidugi ega seda tippvõimsust ka nüüd liiga palju ei ole, sest tegemist on päris raske autoga. Ta ei ole nii väga suur, aga ta mingil põhjusel on ta ikkagi väga raske. Ta on peaaegu sama raske kui Leaf, ta on mõnikümmend kilo ainult kergem. Ja ega need siin ekraani peal nähtavad 70 kilovatti, ta mingil põhjusel ikkagi ei liiguta vähemalt maantekiirustel edasi sama nobedalt kui Leafi. Tipkiiruseks samuti on tal väiksem, maksimum 130 kilometri kanti natukene üle. Ja noh, maantekiirusel möödasõit, no pole nagu päris see. Samale linnakiirustel väga napsakas masin, hüppab koha pealt minema. Sõidurežiime samamoodi kaks, nagu ka Leafil, öko ja tavaline. Öko teeb väga konkreetselt seda, et lihtsalt piiratakse maksimum võimsust, mis mul kasutada on. Ehkel on mul pedaal põhjas ja nagu näha, siis üle 20 kilovatti. Aha, ta piirab muideks kiirust ka. Just, seda ma oleks nagu ära unustanud. Et kui öko on sees, siis ei olegi üldse võimalik peaaegu, et politseiga tegemist teha maantel, sellepärast, et ta lihtsalt ei lase kiiremini sõita. Aga kui nüüd sellisel aeglasemal kiirusel vajutada pedaali ja öko on sees, siis ta piirab 40 kilovatti juurde selle võimsuse. Küll aga see ökorežiim ei muuda pedaali eriti tuimemaks, et erinevalt Leafist, mille siis öko tõmbab nagu kohe ka sellise särtsakuse maha. Siin jääb öko linnas väga, väga mugavaks, et lihtsalt tippvõimsust on vähem. Aga muidugi, kui vajutada pedaal ka ikkagi läbi põranda piltlikult, siis tuleb kõik, mis siit mootorist võtta on. Mingil põhjusel on ka prantslased visanud sisse sellise väikse vimka, et kui ma sõidan püsikiiruse hoidjaga ja nüüd otsustan, et ökorežiim mulle praegu ei sobi, tahaksin panna Dark Drive'i peale, siis ka see vajutus püsikiiruse hoidja võtab kohe maha. Ma osutades küll ei näe siin kohe nagu mitte ühtegi loogilist põhjendust, kui ma ka tahaksin. Et ma pean selle püsikiiruse hoida, siis panema alati ise nupust tagasi. Et miks see mulle ette jäi see väike vimka oligi see, et tahtsin võrrelda palju siis hetke kulu vahe on, et kas ta siin konditsioneeri ja kõike asju muudab režiimi vahetades, aga no ei saa ju seda hästi vaadata, kuna ta võtab püsikiiruse hoidja maha ja siis kohe kõik see auto nii-öelda võimsustarbimine muutub. Rooli peal siin rohkem nuppe ausaltas polegi kui püsikiiruse hoidja ja siis meie oludes suhteliselt selline noh, pigem nagu enese lõbustamiseks kasutatav hääletuvastus, kes ütles mulle, et kuidas ta mida aidata saab ja noh, siin võib nüüd astuda temaga verbaalsesse vahekorda ja vaadata, kui hästi ta neid asju ja numbreid ja navigatsiooni tunneb, aga ega see väga suurt tulemust tegelikult ei too. Elektriauto ja säästmine, see on muidugi teema. Võrreldes Leafiga on tegemist säästlikum autoga. Nagu siin juba jutuks on olnud, 22 kilovatt-tundi mahub siia akusse võhma ja mulle vähemalt tundub, et Zoe kasutab ka peaaegu sama palju ära, kui siis võibolla jätab väikse varu, aga kindlasti mitte ei jäta ta 3 kilovatt-tundi nagu teeb Leaf. Leafil on akus 24 kilovatt-tundi, aga reaalsuses ikkagi naljalt üle 20 kilovatt-tundi peaaegu sealt sõiduks kätte ei saa. Ja seetõttu sõidab Zoe päris kaugele, nii et Pärnu ots täiesti reaalne, keskmine selline linnakulu praegu siin ees tõepoolest on 16,2, aga me oleme selle autoga teinud ikkagi selliseid põhjakiirendi katseid päris palju ja see on ajanud selle kulu ülesse. Tegelikult päriselt
jääb see kulu ökosõiduga kusagile lausa 11-12, noh, sinna kanti 11-12-13, sellised tavalise mitte ökosõiduga üle 15 on ikka suhteliselt raske saada. Et Leafi puhul tuleks lisada sinna kilovatt-tunni kulule nii mõnedki ühikud, et võibolla siis suvel Leafil keskmine on, eks ole, seal 14-15, talvel juba rohkem. Nii et ta sõidab tõesti natukene kaugemale, kui me vaatame seda NEDC, ehk siis New European Driving Cycle, eks ole, mis näitab väga utoopilist numbrit, 210 kilometrit selle auto puhul, Leafi puhul 200, no seal on ka näha väike vahe. No selge see, et 210 on tõesti ilmselt kusagil vaakumis ja peaaegu ilma juhita, et kõik oleks hästi kerge. Aga peab ütlema, et see kilomeetrite näidik ja selle auto sõidu ulatus on tegelikult igati okei selle akumahu kohta. Täna pean ma ise enda käest küsima, kas ma ostaksin. Ilmselt ma ei ostaks, sest ma olen juba ostnud Leafi. Aga kui mul ei oleks elektriautot, kas ma ostaksin? Hinnakirja järgi sellel autol 23 890 eurot. Mul on käes konkreetne pakkumine muide, nii et ma ei ajasin praegu mingit udujuttu. Ega siia suurt rohkem varustust enam peale laduda ei saagi. See, mis siin on, see on. Põhijäsed on olemas, samal ajal kummalisel kombel on näiteks puudu sellised asjad nagu istmesoojendused. Neid siia tehase poolt ei tulegi, sest ilmselt Prantsusmaal on soe. Samamoodi on siin halogeen laternad, siia mitte mingi nipiga ei saa ühtegi teist tüüpi lampi ette panna. Selles osas, noh, norimisruumi loomulikult on, aga 23.890. Nüüd siia juurde tuleb akude rent, et kui ma nüüd vaatan teist lehekülge, siis kohe on näha, et 60 kuud ja 15 000 kilometrit aastas on siis lepinguline piirang. Ja selle eest tuleb mul maksta 5 aasta jooksul 6000 eurot, nii et noh, teeme siin keerulisi matemaatilisi tehteid ja umbes 100 eurot kuus tuleb maksta akude eest. Kui kõik need asjad nüüd kokku panna, mis mulle lahkelt on pakutud, tõsi, siin on veel ka talgi rehvid sees, eks ole, 600 eurosed, ja siin on ka sees muideks kodulaadia, et see on ka oluline aspekt, seda kodulaadia, et see on siis see tavaline laadia, mis läheb tavalisse pistikusse, seda siin autos kohe ei ole. Kui te seda auto poest ostate ja seda rida ei taha, siis saab laadida ainult selle suure kaabliga meie kiirlaadijate küljest, aga mitte kodust. See on siis 600 eurot ja kõik see asi kokku 32 600 eurot. Seda on natukene rohkem kui Mitsu i-Mievi puhul. Nii et kui nüüd neid kahte autot võrrelda, mis on siis peaaegu sama hinnaga, no siis iga kell tuleks osta see auto rohkem, sest et autot on siin ju ikka kohe palju rohkem kui i-Mievi, see on selge. Aga teisalt see hind, mis alguses tundub nagu üli soodne, et kui vaadata sellise väga vähese varustusega versiooni, seda autot on siis kolmes varustuses, ma ütlen kohe siin salatuskattel, ma ei ole ka väga suur Renault spetsialist, et te ilmselt kodulehelt võite need varustusastmeid vaadata, et siin on need Life, Zen ja midagi oli siin veel, et põhimõtteliselt alates sellisest 20-21 algab see auto baasind ja alguses tundub, et oi kui odav see on. Siis ega see 32600 väga odav ei ole. Loomulikult jagub see hind sisuliselt kahega, sellepärast, et Elmo toetus on ju kenasti olemas. Nii et selles valguses ma teeksin sellise kokkuvõtte, et see auto on hea hinnaga elektriauto, aga ta on kindlasti teise klassi auto kui Leaf. Et seda on nüüd vale öelda, et ta on just sama hea nagu Leaf. Ta ei ole kohe kindlasti mitte sama hea, et Leaf on ikkagi palju rohkem, palju suurem, palju mugavam, palju rohkem varustatud masin ja kas see varustus on nüüd väärt seda sama kuute või ütleme jah, umbes 5-6000 eurot, see on nüüd iga ühe täpselt enda otsustada, et ei saa halvustada kindlasti seda öelda, et see auto on selles mõttes halb, ta on ka palju odavam. Et sõiduulatuse mõttes on ta Leafiga vägagi samaväärne, aga kõiges muus osas kahtlemata mitte. Nii et mina teda täna selliseks ainsaks pereautoks ilmselt ei ostaks, aga väga paljud ei kaalugi ja elektriautot omale ainsaks pereautoks. Küll, aga teiseks autoks sobib ta selles mõttes tõepoolest hästi, sest pisikene, saab linnas sõita, saab ka isegi kaugemale sõita ja kui kõik need miinused alla neelata selle soodsa hinna nimel, mis ei ole küll väga soodne, siis
miks mitte. Nii et vaadake ise järgi, need autosid on täna veel laos ikkagi olemas, olgugi et nõudlust on. Ja kui need laost otsa saavad, siis tuleb juba pikemat aega oodata ja siis ilmselt saavad ka otsa need toetused, nii et tasub kiirustada.